komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-26 ng adlaw sa bulan sang Marso tuig 2021.
Biyernes ang dating mga kaaksyon. Perti man nga pagsaka sang COVID-19, no? Dawala man sa iya kwando gahara-haraman siya, ay nano nagkalatabo iniman. Diri sa Bacolod kag Negros Occidental, dapat tamdon tagid mga kaaksyon, hindi kita magpawala lang kay base sumaka, pagid nga sumaka ang kaso mga kaaksyon, no? Nga nagdalalamo ni Slaya diri sa Bacolod daw pila ka bilog itong kahapon kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Sige, pag halong lang mga kaaksyon, hindi gid magsalig kag hindi maghatag kampante nga hilway kita sa COVID-19. Kay halin pa nakaligad nga adlaw, may mga marka na kita hasta pagkahapon mga kaaksyon. Abot kun karon nga adlaw kun ano ang madangatan diri kay ina na batian taman si Dr. Zebard Kailian sang Provincial Disaster Management Team nga inisya naka-isolate man matapos nga asymptomatic man inisya, no? Kag mismo ang Governor's Office kag Provincial Administration's Office dala sa probinsya ang naka-close bangod sa disinfection mga kaaksyon, no? Ay nano maning sitwasyon ng ato. Diri sa Bacolod kinaran-karan man ta kay may mga pila ka mga hospitals ang subject na sa swab test ang ila sini pila ka mga personnel mga kaaksyon para man sa hindi man maglaptagin ng COVID-19. Apisar nga may isa, duwa ka mga numerosa mga nurses nga nag-positive sa sining COVID-19 pero still naglao mga halos kalabanan nga bisan paano matalupang danini kag mapahagan-hagan. Anay naglubo na nag-amat naman damo ay perte. Sige, sa sining untod rin sa itong sining pagpangalagad, magainop na kita mga kaaksyon. Tubtob kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita, gikan sa itong sining mga action reporters. Kalakip pa ng itong sining mga balita nasyonal, gikan sa News Center sa CantongNo Radio Bacolod. Plus ang itong sining mga local and national issues, dalon taman pag may time, diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod. Kabayon ta nga okslang kag kun wala sang dapat nga kalagtuan sa sining adlaw, pwede lang magpaymunong lang sa inyo tingin tagsa ka mga puluyan, hindi gid kita magsaligab o kabudlay gid katama, no? Bisa na sintomatic ti hambal kay na ni Dr. Zebard Kailian ganes linya daw ay mangkos ang ginabatya galing kay team findings asymptomatic mo. Kinanglan gid nga mag-isolate mga kaaksyon. Di pila man kadlaw ning isolation niya. Sa mga kaaksyon ta sa mga kabanwanan kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta iya kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan? And likewise sa mga kaaksyon ta sa Oriental side sa aton sining isla sang Negros kag sa bugos nga Region 6 magainop na kita mga kaaksyon. Sige, balitaan ta kamusang mga balita nga nagluluntad diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial mangingkopod ta si Aksyon na Denaboso. Ini may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson. Wala pa sa gihapon sa may nabaton nga sabat angot sa pangabay sini nga temporaryo nga pagban sa makasulod bala ang mga travelers gikan sa Cebu diri sa probinsya sang Negros Occidental. Daway na tsansa siguro, Gob. Kayang Iloilo gani nagkaimunong na. Importante lang tuman, ipatuman talang dia ang nagakaigo nga tikang para likaw sa sining COVID-19. Ay, porte.
Kagiban pang mabalita karon sa Kapitolyo Provincial Isalyada ni Aksyon Eden Abuso. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Taghupon. Information and Education Campaign sang tagsa ka mga barangay sa Bacolod. Pati gayunon pagkatapos ang Holy Week suro kay Councilor Lidy Glaze Gonzales. Kagiban pa mga balita sa Bacolod City Government Center aton hibaloon karon dugay-dugay we have Aksyon Art Taghupon. Samtang sa BCPO naman gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Pamilya sang driver balang nakabunggo sa maestro nga napatay na kipagriglo. Gasto sa pagpalubong kag bulig sa kabataan gin-offer sang pamilya. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa kapulisan kag Philippine Army. Alerto matapos makitaan ng mga tarpaulin sa DSP nga nagapagkamalaot sa NPA. Bao, subungaga naglinaptaman tong mga tarpaulin nga may nakasulat nga nagapagkamalaot sa mga miyembro sang NPA sa area sang Don Salvador Benedicto. Sa pagkadamo daw 7, 8 ka mga placards to. Sinong nagpamutang sa to? Samtang Colonel Palge ginapaimbestigahan ang nagluntad nga insidente sa Victorias nga naga-involve sa isa ka miyembro sang Victoria City PNP kag isa ka civilian. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Eden Abuso, Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander nagpapanaog na sang direktiba sa substation sa maabot nga Semana Santa. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz, Sagay, kag Escalante area, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Sa siyudad sang Escalante, 55 anyos nga lalaki na sapon patay, may igo sang bala sa ulo. Samtang balita naman sa Moises Padilla, igabalita ni Aksyon na Percival Villamor, 25 anyos nga lalaki, gindakop sang kapulisan angot sa kaso kag armas lutang na recover pa sa suspect mga kaaksyon. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, ini may kangtanan sa 44 milyones ka bakuna gikan sa COVAX facility. Posible madula sa Pilipinas bangod sa pila ka mga opisyal sang gobyerno nga nag-una sa pagpabakuna. Samtang evacuation center bill aprobado na sa Kamara. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag diriman sa probinsya sang Negros Occidental, siyudad sang Bacolod, kag bugos nga Rayon Science. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang manugay, mahina ang kalaban. Sige kaming bahala samtang rega timo-timo na kamo sang inyo palanya gahona. Sa sining udtong, iban sini nagahimos pagidman, wala pa gani sang dalaplio ng iban mo. Sige kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Karon dugay-dugay mga kaaksyon. Naligid lang ha sa mga kaaksyon tanga nakatutok na via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. I-like lang kag i-share ang aton sining programa. Lihog lang like kag share sa aton sining program. Then, i-follow ang mga mensahe, no? Para siguradong sigurado.
Ayo sa mga ka-aksyon tabaya website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radio Bacolod. Sige, daligid lang mga ka-aksyon kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Biyernes, March 26, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang first draw sa STL, 13, 26, liwat 13, and 26. Ang balitang ito. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Ayos, sige, makuan kita na, mabasa tadi sang mga nagpadala sang mensahe nila kag nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Una-una gid nga mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program, unahon taman sila, no? Oh. Ay, perti si Guillermo Clarito, ho, pagwaaman numero ko, Action Rex. Akong gabula, di sir. Hindi man akong nagabula. Pasensya gid, no? Pagwaang number ko. Do ginapili ko lang abi ko, no? Ayo. Sige daligi lang ha kay tirahon tani dugay-dugay ho. Mga mensahe ninyo samtang nagapahunay-hunay kamo sa sining odto mga ka-aksyon. Ay pwerte. Sige, dali lang kay ma-like man tagag mag-share, no? Parang sigurado bla. Dali lang ha kay lilion ta diyan ang mga mensahe ninyo kay do hindi ko pa ma-check, no? Sa mga mensahe, no? Nga ginpadala diri sa aton sining pagpangalaga. Dali lang ha, dali lang kay tira ta pa. Kay Valencia Kenneth, may lang pag monitor idol. Salamat gid, no? Kay Percy Ortiz Tiayon, may lang pamati, no? Kipaw-kipaw ang signal, no? Daligid lang mayo man ikon makaplastar, no? Daligid do kipaw-kipaw ang signal, do hindi mayo ha. Oh. Rotsel Ibangilesta, may lang pamati. Eden Escora de Vinagracia kag de Vinagracia family, no? Makahinta Tesoro kag kay Nanay Ide. Nanay Ide ni sa Goodyear to my husband Glenn. Okay, sige. Salamat sigid, no? Ano mo ning klase sang kuaning gaigod man ni siya man. Dali lang ha kay dindi amoy. Uy, priguro ka panyaga nga daw gaigod-igod saya kalibot-libot sayo. Kay Janes Arcepuedes, may lang pagpamati, live sila nga nagapamati dra sa Villa Victorias. Okay, sa Villa Victorias, housing Victoria City. Adre na kahapon nagluntad, no? Ang kwandra, ang tawo to, kagang pulis. Janes, may lang pagpamati kay Janes Arcepuedes, no? Dra sa Villa Victorias, housing Victoria City. Greet lang ko kay GV Marian Junjun Sarcepuedes family. Salamat gid. Thank you gid Janes. Salamat gid. May lang pagpamati dra sa Victorias, no? Manjo Arniho, may lang pag-monitor man Manjo Arniho, no? Sa kay Neil Brian Baloes, mayong pagpamati lang kang mayong udto. Greet ko lang da pamilya Baloes kag pamilya Gomez dira sa Banwa sang Isabela, kag mayong udto lang sa pamilya man sa mga suki ko sa isda. Ay pwede sa Agisan Himamaylan, no? Gaisda siya kag sa Inclaro Himamaylan. Thank you gid Neil Brian Baloes. Kamusta dang isda? Kay Sir Guillermo Clarito, may lang pagpamati. Gatamiyaw lang sa pamilya Salodares, Katage, Trinidad, Estrevillo, Australianes, Pactes, Paroco, Nabor Muga, Rojo, Serapio, kag Clarito nga
sulod gid nagasunod gid sa imo nga programa kadaud to. Salamat gid Sir Guillermo Clarito, no? Kay Totski Lorente may lang nga pagpamati dira sa Minuyan. Way chan sang piyak na nga komunikasyon no gatiyog pa sa iya. Totski Lorente, kay Bia Jonathan, kay Sir Alex Montesa, may lang nga pagpamati, linga bakula ng mga headlines muda kanay can't wait to hear that. Gracias. Ay pwede English spoken si Sir Alex Montesa ba? Salamat gid sir. Christopher Corsiga Masmela, niyagata, salamat gid Chris, no? Kay Merly Gonzaga, pray lang ta always kag maghalong lang magtuman sang protocol sang gobyerno kag hindi gid magkumpiyansa. Gani man. Thank you gid Merly Gonzaga, no? Kay Jonel Haljorena, may lang nga pagpamati Jonel Haljorena. Great lang si Papa Arnold kag Nanay Luna Haljorena, happy wedding anniversary. Salamat gid. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang nga pagpamati Madam Elizabeth Malaka Gamala. Donna Nabarte Macario, may lang nga pagpamati kay Rose Guevara, kay Paul Sibuan, may lang nga pagpamati dara sa Morsia. Paul Sibuan watching live. Salamat gid Paul. No, kay Jocelyn Libon Dispoho, Mary Cel Morada Ofalia, may lang nga pagpamati sa Barangay Gintorilan, San Enrique Nisaga, monitor si Mary Cel Morada Ofalia. Kag kay Madam Suseta Lunan, salamat gid Madam Suseta Lunan. Kay Tia Kim Eriman, Lisa Montecastro, nagapamati dira sa Doha, Qatar, may lang nga pagpamati. Cory Bidaha, mayong udto lang sa Kuwait, kay Huma Lumina, good PM lang. Ayos, dagang salamat gid. Okay, may apat pang nabili, no? I-check na diyan nga apat to. Kay Vanessa Mayo, may lang nga pagpamati gid Vanessa Mayo sa Mayo's Home of Rochester, Minnesota. Salamat gid Vane. Kay doon din Cabo, ang globe sa Magalyon na may tiradahon ng kalma lang dabla doon din Cabo. Relax lang datoy. Ayos kay George Gargasiran, may lang nga pagpamati. Happy birthday kay Irene Palacios. Salamat gid Irene. Ayos, sige. Dali gid lang mga ka-aksyon, standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:45 na nga tunuras 11:45 na mga kaaksyon. Ha? Birthday gali ni Alex Montes sa Subong. Happy birthday! Siling ni Vanessa Mayo, enjoy your own special day. Your own pa. Salamat gid. Birthday mo gali, sir. Sige, happy birthday. Okay, post ka lang ba? Pwede pa lang mag-hoben. Ang may edad na, pwede gid eh. Basta Kantuan tanang mga balita nasyonal, mga kaaksyon, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo ang pinakabago kagarantisado kag epektibo pangontra sa kagaw. D3 Bayo. Dre kita sa balita ni Aksyon na Dorel Cabato, ini may kantanan sa 44 million kabakuna gikan sa COVAX facility, posible madula sa Pilipinas bangod sa pila ka mga opisyal sang gobyerno nga nag-una sa pagpabakuna. Amugid lang na madula gid siya, basi bawion naman. Samtang evacuation center bill aprobado na sa Kamara, kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag driman sa Region 6 sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Dupod na kay Aksyon Dorel Cabato. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita gikan sa News Center. Upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayungod to. Yes, Action Rex, may utuwag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod na nagpaandam ang Malacanang nga posible madula ang 44 milyones nga doses ng COVID-19 vaccines gikan sa COVAX facility sa World Health Organization kung napadayonon sa mga alkalde kag iban pa nga government officials ang pagsingit nila sa pila sang mga mabakunahan. Suno iya kay Presidential Spokesman Harry Roque, klaro man nga nasaad sa kondisyon sa WHO nga una sa pila o kung una sa pagbakunahan amo iya ang mga health workers. Kung hindi ini masunod, posible nga madula ang mga bakuna o kung bawion sa COVAX facility sa World Health Organization nga dapat batunon kung tanit sang Pilipinas. Suno kay Roque, inibangod limitado pa sa karon ang supply sang bakuna kag kinahanglan maprotektahan ang healthcare system sang pungsod batok sa pandemya. Apilar ni Roque untata na kontani sa mga politiko ang pag-una-una sa pagpabakuna. Kag ginapasiguro man ni Roque nga ginapataas na sa A4 ang mga alkalde, pero dapat sila nga maghulat bangod ang mga yara pa sa A1 category ang ginabakunahan sa karon. Kag dugang pa ni Roque, ginapasiguro man nga mabakunahan ang local government officials kag mga economic frontliners. Kag sa Pero iban, nahon ng mga frontliners sanay before pa man ang mga local government units. yes, correct, Action Rex. Kay ano na iya, halinaya mong sa Action Rex, sa WHO, sa COVAX facility. Okay, tanaya kung ang ginbakal sang gobyerno. So, sundon dapat sang gobyerno sang Pilipinas. Kay kung hindi, makuha o ibalik basi hindi, na ila.
Balik. Kasi hindi lang nila pagdayon hatag kay wala ginasunod ang ilang nga kondisyon. So amo nang halalungan. Kag sa iban pagid nga balita national, nakalusot na sa pinal kaga tatlo nga pagbasa ang hagna nga magatukod o kon magtukod sa evacuation center sa tanan nga syudad kag munisipalidad sa Pilipinas agod magamit man sa panahon sang kalamidad. Sa boto nga 195 nga nagpabor, wala sang abstention kag wala man sang namalabag, ginpabakod ang House Bill number 8990 o kon an act establishing evacuation centers in every city and municipality. Sa idalom sang hagna nga gin-author ni 4th District Quezon City Representative o kon Quezon Representative Angelina Helentan, ang chairperson man sang House Committee on Health, malikawan ang paggamit sa mga eskwelahan kag mga pribado nga pasilidad bilang temporaryo nga evacuation centers kada may bagyo, baha, storm surges, sunog, kaga outbreak sa mabalatian kaangay man sang COVID-19 pandemic. Ang Pilipinas ang yara sa Pacific Ring of Fire o kon kalakip sa mga pungsod nga masami naga-eksperyensya sang kalamidad kaangay sang bagyo, linog, kag linog ang mga importante ang pagtukod sa mga evacuation centers agod masiguro man ang kaluwasan sang publiko sa panahon iya sang emerhensya. Kag ginpasiguro man sa patukuron nga evacuation centers nga masolusyonan ang mga pagkinahanglan sang mga iga-evacuate labi na ining mga senior citizens, mga kabataan, mga PWD o kon person with disability, mga nagabusong kag may mga balatian. Ang kada tukuron nga evacuation centers ang paghahamtangan sang quarters nga of course pwede matulugan, mga shower kag toilet facilities, food preparation area, Evacuation emergency for ano ganina? para Ng sa mga kalamidad? yes, action kaya di ba kung may mga calamity di sa aton ginagamit mga eskwelahan. Temo no kisa makancel ya ang klase sa mga bata sang may mga face to face pa. So mayo ba ni Action Rex nga ano nga bill ang Action problema Rex. dra kung din makuha pundo ng tagsa ka mga LGUs. Amo nang di ko Nga masabat. tukuran sina, may kung tukuran mo lang daw, isa lang kabilog balay, pero di lapad ang kinanglan natin. Bakal ka duta, bakal ang gobyerno sang duta, bakal sa materials para itukod dra. Tapos palamukan pa lang, kag pahalban man sa mga karabaw, abi kag lawigan dra sa mga kanting, kundi na umayong itsura ya. Ay kalay. Ay wala na Ay, ginahabasan. naginasapak mo. Di, pagkatukod, nagkatamo sa mga LGUs, di nagtulukod si Aksyon Dorel. Correct. Pagkaligad lang sa pilang kabulan, kada wala man sa mga evacuees, bayan lang da, painitan. Mga atong Ay, mga nagkala biktima sa una sa mga bagyo. Ang iba din pamaligya pa nila mga i-maintain gina nila. ang sa housing na. Sige lang hambalas na uyang lang bla sa kwarta bla nga katamo patani sa nga tagan kag butangan sina sang kwarta mga labay-labay ng obra sa mga ay huugid sige lang sige lang kay may makabulig man kung siya nagka-preparar proti kung kalamidad yang ginalauman ta ti kadamo man sang butangan may kung permanente gina kalamidad isa kadlaw dua kadlaw okay na sige taon ta niya. Kaya doon napasana ni sa Congress, sa Kamarati. Pilas na galing nag-approve na? 195. Wow. Yes. Kadamo sila Damo sila Action Rex. Sige, kag sa update naman sa world records ng COVID-19. Pabor sila tanan, no? So, di naman linang budget na? Wala pa din nakabotasyon Rex kung diin halin, kung diin nila pagakwao ng budget. Kung sa LGUs, kung sa funded by the national na? Tilaban Action Rex national government. Di pila? Siguro. Amo nang pumangkot nga hindi ko masabat. Kalay. Sige, sundon ka lang na, sundon sa. Sige, so update kita na sa world record sa nga COVID-19 pandemic. Kay subong ang cases iya sa bugos ng kalibutan nagdangat na sa 126,057,757. Daw mo pinakadamo kapo, no? 8,000. Oh yes, Action Daw Rex. mo pinakamadamo. Daw gasaka lang gasaka. Daw manaog siya. Pila lang ka naho. Tapos masaka naman siya. Correct. So, amo na gani, kabay pa hindi lang tumagtuod ang projection bala sang Octa Research bala. Nga posible kuno magdangat sa 8 million plus to ang sa Metro Manila alone pa na by June. So kabay pa nga hindi lang tani sa bugos sa kalibutan naman ang total death toll
sa COVID-19 yara sa 2,767,283. Ang recoveries akong mga naka-recover na yara sa 101,719,512. Ang Pilipinas, ang cases subong yara na sa 693,048. Ang death toll 13,095 kag ang recoveries 580,062. Ang Negros Occidental 21 ang nadugang kahapon nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 7,180. Ang Bacolod 19 ang nagdugang kahapon nga nagdala sa 5,964 confirmed cases. Isa ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 5,623 kag death toll nagapabilin sa 187. Out of 5,964 confirmed cases, 154 diri ang aktibo. Sa Western Visayas, 95 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 26,900 confirmed cases. Ang recoveries 43 nga nagdala sa 24,503 total recoveries kag nagapabilin sa 776 ang death toll. Kag out of 26,900, 1,615 diri ang aktibo nga kaso. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Kabato na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:57 ang aton oras 11:57 na mga kaaksyon. Ang hambal yan ni Pitotski di uga ay do grami sugbahon na. Yungon siling ni Pitotski sa ngalan niya pa lang ang Pitotski na. Di uga pa ang iyang nga yungon, no? Lingan ni Gatron man kamo gali, ho? Gali, no? Dapat positibong inyo komento kay wala kamo kabalo kung ano kabudlay nga gatalang-talang kamo sang kabataan ninyo kung maagyan ta dilobyo. Di gaanong butya ni sing ganon niya masalig lang sa gobyerno. Kada mo sang tatapon pa sang gobyerno kag evacuation center lang ina, hindi na permanente nga puloy-an mo iha-iho di uga, hindi na permanente kay evacuation center ina nga butangan sa mga tao nga maagyan sang kalamidad, no? Di, inang evacuation center, do you think maimo na? Hindi na imo para mabalaan mo, butangan lang na temporaryo sang mga tao nga wala sang kaladtuan. Amo na mga kaaksyon kay ang hambal nga sa mga eskwelahan ko no budlay kay gutok paano magutok man nga bisan din lang may eskwelahan kag safe pa ang mga tao sa eskwelahan. Galing kay amo lang na way takay balos ang sa likod sini kay hindi na mangin iyas ang tao mo nga permanente nga evacuation center. Hindi na may evacuation center man di gani sa aton nga napabayan mo, nahilamunan, na lawigan na gani kung naistara na ko kaisa sa mga do hindi amo nga mga kasapatan pa, di ba? Oh, galing kay ati mo na diretso Basi ko way kaya balay kay hambal to sa ilaw, kaya tagan ka balay siguro. Oh, para maintindihan mo kung ano ginang ginatawag nga evacuation center, ha? Ang report na Aksyon na Dorel Kabato ng inyo sininabatian, wala gid lamang madugay. Builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Ang pinakabag-o, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. D3 Bayo. Manigurong namin patumar sa imo para nga sigurado nga makaruhan ang utok mo. Kay ikaw do isa ka guro ka membro sang Rakuten, ha? Parang maubra mabalaan man ang utok mo kung anong dalagan sang utok mo, no? Sige, D3 Bayo, mga kaaksyon, galing ni para ni sa aton gini. Ang D3 Bayo, mga kaaksyon, no? Mabakal ninyo sa mga sukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar.
Katuantang balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Unahon tanay nga balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol kita makadto mga kaaksyon. Ini may kangtanan sa sining palayag sang Philippine Coast Guard o kon PCG diri sa Negros Occidental. Nagpaparaog na sang direktiba sa mga substations sa maabot nga Semana Santa. Namigid nga ready na nga ton sining Philippine Coast Guard. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden! Action Rex, nagpapanawag na sa direktiba si Philippine Coast Guard Commander Ludovico Librilla sa mga PCG substations nga padayunon ang pagpahamtang sa malasakit help desk sa mga puerto, ilabi na sining Semana Santa. So kay Librilla sa pihak nga posible jutay lang Action Rex sa mga pasahero nga magabiyahe sining Holy Week, wala sang pagbag-o kag ila sa gihapon ginapatuman ang mga mandato sini sa ila. Dugang pa papanugan man sila sa direktiba gikan sa ilang national headquarters nga istrikto sundon ang safety measures hindi lang sa mga katapos sang PCG kundi pati man ang pag-check sa mga pasahero kung nagasuksok bala sang face mask, face shield kag napabilin ang social distancing antes pa man maghalin ang barko. Padayon man ang ila ginapatigayan nga Coastal Security Patrol sa mga baybayon sang probinsya, ilabi na sa norte nga bahin, agud malikawan, nga may mga makasulod naman Action Rex nga mga pumuluyo nga hindi otorisado, nga magika naman sa lain nga lugar. Pumatay na ton si PCG Commander Ludovico Librilla. Ma'am, diri ma'am sa Coast Guard Negros Occidental. Actually, ma'am, ang preparation naman sa Semana Santa, gintagaan na natin directive ang ating mga substations nga may roro ang gabiyahe na mag-set up sa malasakit health desk para kung may mga pasaya sa assisting na may mga problema para dayan mamatan mga personnel sa ayaw po siguro mong kinalanso natin future naman siguro mong mga pasaya po pero panjab kita may araw na siguro travel from Negros going to Indo and then kita sa city. Kabay lang to siya na isang pagpahayag man ni Sir Librilla kag kay wala naman kita na hampered lang sige hapon. Ano ang balko ni Librilla? Unhampered lang sa gihapon na siya Rex ang biyahe man sa Bacolod, Iloilo, vice versa. Kaya alaman sila gabantay kag nagapahamtang sa malasakit help desk para kung may kinanlan ang mga tao o kung mga biyahero, ara lang sila dayon. Pero sa Semana Santa nung biyahe sa mga roll-on, roll-off tada? Normal ka po Action Rex. Normal biyahe lang. Mag-Huwebes Santo kag Biyernes Santo? Yes, sige lang yapon Action Rex. May biyahe gali May biyahe ng Action Rex. Same man sa sining Ceres, wala Action Rex. Kaya na istorya taman kay Ina, si Miss Jade. Galing te, panumdom niya lang, point to point lang yung Action Rex ang ila, sining biyahe. Kag wala bala, hindi sila bala mag-cater Action Rex, hindi sila magpasaka sa pasahero, sigit sang dalan. Dapat sa terminal lang yung Action Rex. Kag te, face mask, face shield, kag social distancing din. Sige-sige biyahe. Bali, terminal to terminal lang? Yes, correct, Action Rex. Hindi sila mag-pick up pasahero sa mga higad na highway? Hindi, bisan ano mo po nakapara, Action Rex, hindi sila magpasaka. Ay, kaya ganun ka? pagsulungdan nila Action Rex mo. So, dapat, kadto ka sa terminal, kag sa terminal ka man manao. Kung layo abing balay mo sa terminal, magkantong ito sa kung terminal? magpanaog Action Rex, pwede ka lang dahil sa banga. Pero hindi sila yung magpasaka. Gani, what I mean nga, kung nara ka lang sa higad sa highway, pagwa mo, hindi ka gida kabantay, kay dito gid magkantos terminal? Oo, hindi gid Action Rex. Kahit ang ila, sini ginapatuman, health and safety measures, dito, ara gid sa ila terminal, ang pag-check sang mga temperature, ang pag-check sang imo, sini kung diri sa Bacolod, backtrack, amo na Action Rex. Amo man na ang nakasugtan sang ila sini nga management. That's why nga sila amo na gin-implementar nila nga kasuguan sadto pa kagasta subong? Yes, hasta subong. Tingala ko ga-pick up sila sa highway kay? Action Rex? Tingala ko ga-pick up sila sa highway. Kaya mo na gali gina-implementar nila?
May mga pasaway guro nga driver ay. Dayaw man ko i-check yung mga driver ninyo. Na, Para nga sigurado nga mabalaan nyo kung anong ginahimo nila. Okay man na siya, pero dapat required gid sa face shield kag face mask. Kag social ako distancing importante. gid. Yes, 50% capacity action Rex. Kaya kung lain daan nga tao, nga sakay na, yawan ka na ba, contact trace Medyo stricto nila sa mga drivers kag mga, kung may conductors pa na sila, stricto nila. Kaya may ginadito rin siya na. Yes, correct, action Rex. Kag Balita Transit malang may transportation subong gina-provide sa tawo mo sa Bugos nga Negros, Kalabanan, kung long distance, Ceres, Balita Transit, no? Pero kung mga short distance lang, pwede lang tricycle, kay daw allowed naman ambot, kung allowed na sa highway tricycle, muna ginasakyan sa mga pasero mo. Importante suksok lang sa face mask kag face shield. Kay ang ato ning bakuna do kabudlay. Ari na gid do so far away connection Rex. Balik to sa Philippine Coast Guard, basta sige biyahe nila sa Semana Santa. Sige biyahe action Rex. Ang kay Sir Frank Carbon fast craft i-check nato ang ila sining schedule. Pero ambal niya usually action Rex amo na nga mga season ga biyahe gin man na sila knowing pag subong nga tagduwa lang daan kay unit man ang ila sini per shipping lines di wala tang problema. Ang sa kay Sir Frank Carbon? Sa Sir Frank Carbon, duwa lang na kabilog ilang gabiyahe? Duwa action Rex, 3 ka shipping lines, tagduwa-duwa ka unit, pakadto pa kari. Okay. Bali anom. Anom tanan. Yes, pero tiambal niyan, do sila pagtanaw, no need naman action Rex nga magdugang, kay do ang 50% gani, ula gani ka kapuno nila. Gani, no? Di kayo hindi man na puno-puno, gidguro? Oo, pero pila nang approve subong sila, 70-30 kung 50-50? 50%. 50%? Oo. Kaya ang 50% na connection Rex, ginakulang kung na hindi pa na mapuno. Binagid nga daw nagsaka sa COVID-19, nahadlok naman liwat ang tao. Sakto man na, mamalandong lang sa mga puloyan. Okay? Tisa no birthday mo kung nusling ni Sir Alex Montesa, oh? Depende lang kung may padala siya nga pink na Tisa no gani, kung kayo mapadala siya? Lunes. Sa Monday pa. Sa Monday pa, Sir Alex Montesa. Lunes Santo. Lunes Santo, birthday yan. Gani. Pero minaya si Mana Santo. Ay, sige Ayos. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Ida Naboso unang imbukada sa aton sining mga balitaan sa sining odto diri sa aton sining pagpangalaga. Santon Plus Herbal Soap mga ka-aksyon ng habon nga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa Information and Education Campaign sang tagsa ka mga barangay sa Bacolod Patigayunon pagkatapos ang Holy Week suno kay Councilor Lidy Gles Gonzales. Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon R. Tayhupon, Aksyon R. Ang preparasyon sa Liga ng mga Barangay diri sa Bacolod para sa Information and Education Campaign para nagid sa formal nga pag-umpisa sini
pagkatapos na lang isang Holy Week, kiningin klaro ni Councilor Lidiglis Gonzales sa Pizarro na may pila mga nag-umpisa ng mga barangay diri sugod pa lang sa ilatag sa kamag komunidad. Kaya ang matabo Aksyon Rex may ara sang hiwaton nga pulong-pulong sa tagsa ka mga puro kag komunidad nga para ugaling kiti dapat kontrolado ang crowd, especially nga subong nag-spike na naman ang cases sa Bacolod. Sunod diri kay Councilor Lidiglis Gonzales, fundamental man ginahimo nila amo lang ining pag-share kag ginasalig nila subong sa EOC paagi sa social media nga paghatag sa education campaign sa publiko para man nga may ara sang continuity ang nasugdan na nila nga pag-edukar sa pumuyo para ini sa vaccination program. Pero sunod rin kay Councilor Lidiglis Gonzales, nag-Bulig man actually. Right after nga bisa na mga frontliners nila, ang iban sini nagpabakuna na at least nagaserbi silang living testament nga muni ang nagapapag-on pagit sila sa pagpatigayon sa ng IEC bago din sila mismo ang makahatag sa aktual yang experience nila bago ang nabakunahan sa vaccine. May pila na gani ginaobserbahan si Councilor Gonzales ka mga pumulayo sa barangay nga sadto bisan ginbilinan pormas sa ilabalay wala nag-fill up kang iban tiway nag-turnover sa record sa barangay this time may ara na nagapalapit sa pinaka mga barangay agod sa pagpalista. Sila timayo ini nga indikasyon at least ang tinutuyo sa city government na paghimo na sa listahan para sa vaccination program sa syudad sa masunod nga mabinulan wal ginagahulat ang supply sa AstraZeneca na muni ang baklon sa city na megid kon preparado kag handa na ang komunidad para sa pagpartisipar. Yari ang confirmation kag parayag ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lidiglis Gonzales. Kisugod kami slow. Siguro after Holy Week, Action Art, kay problema, patawid the gathering, kay may spikes and case. Ato na EOC, sige man ang sa Facebook, joke na share na temporarily. Okay. Until kaloy, wala spike, maka-gathering kami at least different 50 people. One talk, one pulong-pulong, Action Art. At least within the community, ang mga audience, hindi din. Why na ginaman concern from the other members ang liga kung ano ang ginapalabot nila sa imo? Of course, kung kami pwede vaksinan, kay at risk man kami. Dati wala pa ka pang official, gid ang National ITF, kay base sa ila na process flow, ika-port, kami A4, diba mga month of May or June pa kami. So kumaaga appeal nila na kung earlier better pagid. But nag-meeting naman si Mayor sa amon. Si Mayor ma-appeal man sa national regarding that. Ang team sa Bihurts and other groups to nga gin-seminar last time. Sa parayag ni Councilor Lidiglis Gonzales, as to sa updates and cases, dira sa Barangay Takuling, as we speak, Action Rex, may apat gali ka mga purian, dagaging sealed off, mag-consider ining local transmission na mga kaso. Sa Takuling? Sa Takuling. May ibang nga miyembro sa pamilya, close contact, ini sa itong mga nag-positive, tigil butang misla sa isolation facility, mga eskwelahan. Pero ang ibang nga mga miyembro sa ilabalay, nga ginsuad na, tiara nagpabilin, nga ginamonitor sa Bihurts sa ilatag sa kamapuloyan. Pero na-swab na sila? Na-swab na. Pero ang resulta? Wala pa, magwa. Ano lang ginahulat nila? Daw mo man to natabo sa isa ka subdivision, isa ka balagin sealed off man sang barangay, tapos ginpa-swab ang miyembro sang pamilya, pero ang positive yara sa, magtawag? Facility sa facility gindala, no? Pero pag negative nila, daw isa man lang to gani kadlaw mo, pag negative nila, pululi man sila sa ilang puluyan, gintugutan man sila bla, pero ang positive to ya still ara sa gyapon sa
facility center, no? Yes, correct. Kaya mo man ang process until sa time nga mag-negative ka na kag matapos mong quarantine nga 40 days, damo na ang tiempo nga tugutan ka magpauli. Well provided man sa Councilor Gonzales, ang sa Kaisang Takuling, tigin providan man gila sa city sa magkinanglanon nila, ang pamilya nga rakaron gin seld up ang balay, kag tanan lang ang kinanglanon na. May araman siyang mga BH dito nga nagamonitor kung case man, kung may ara sila ipabakalo, kung ano mga kinanglanon nila, agad ma-providean action rights. Pila ang sakta kuling record? Wala pa siya sa up-to-date subong, pero ang isa lang may ara siya case na isa ka balay. Kapon pila ganitong bakulod ganito? Pila tuman? Damo-damo to 19. 19? Oo. 18 ang Negros? Dason may ara siya nga isa ka case, isa ka balay, ang balikan si Lord Gonzales, pulo mo, ang kuha nila, may mga ginswab sila, kag may mga nag-positive. Sa sinang pulo action rights. Gindala na nasa quarantine facility ang nag-positive para naman may ara sang nagkakaigo nga pagbantay, pag-monitor gid sa ila until such time na may recover na sa COVID-19. Ang sa part naman ni Councilor Lovero, karon ko pamatiya sa Action Report sa Talan Edition kay sige man subong ang pagpaniwas nga talatapan kundi may pila ka quarantine centers. Ang sadto anay ginagamit malang healing center katulad sa Andres Bonifacio kundi ang taon-taon to anay sa ginimo nga vaccination center kung tanay. Kasi mo sila nga ginprepara naman inaliwat bilang preparasyon na huwag ginapabot kabay pa hindi na magtaas ang cases pero ang ining mga eskwelahan tinara na sa mga nag-preparar ng mga personnel agon magtatap in case man huwag ginapangayo nagulpad ang magtaas ang kaso sa COVID-19 diri sa Bacolod City. Ano pag ito ganiyang isa to ka evacuation center to sa may area to ka Mansilingan dito ganing area to? Kamusta na to ya? Sa Vista Alegre. Sa? Vista Alegre. Vista Alegre, oo. Okay na to. Arami interview ko yung numero. Pero preparado na to. Galing kritisil niya. Hindi pagin man itong talaga capacity. Sa mga cubicle patukod to ang gilir magamit. Kaya iti kabalong action next. Kung ano yung style sa to cubicle lang may hindi individual CR kundi pagkabilugan dapat ilimitahan mo man ang butang to mo kabin pa kung positive cases butang mo to karon mo sinimpula na yung manas lagyapon to gani man ti amo pala sumong ginatunan man si Jose kung kaya pa man to subong tao action next na padala amo man diri sa Alihis kay ginatapos pa sa City Engineer's Office ang connection sa tubig kag kuryente. Amaran pinagama-update kikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon at hupon na sa balita o sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Art ay hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:18 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluhantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa kapulisan kag miyembro sang Philippine Army. Alerto matapos makita ng mga tarpaulin sa DSB nga nagapakamalaot sa NPA. Sinong nagpamutang to iya man? Sa mga placards to iya? Nga pinamutang iya sa igad sang talan tapos pagpakamalaot sa mga miyembro sang NPA ang nasulat mga kaksyon. Iba na ang magkakitas na gayom linya ti kontra NPA naman anong kontra NPA ng mga tao tiara sa gobyerno. Ang gobyerno gyapon ng pasibangdan sila no? Ay puwerte. Colonel Palge ginpa-imbestigahan ang nagluntad nga insidente sa syudad sang Victorias nga naga-involve sa isa ka pulis kag civilian. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian? Aksyon, Rex, wala ko man ining mga
placards nga na pahamtang dira sa Don Salvador Benedicto. Alerto na ginmandaan ng kapulisan diri sa probinsya sang Negros sa Occidental. Kaya binagid nga nagahilapit ining ika-52 nga anibersaryo sa New People's Army. Pero suno kay Police Colonel Roy Palge, ang NOCPO Director, mas gin-alerto pagid sa sini matapos nga makitaan ining mga anom tanan ka mga placards or sako dira sa may kilid sang dalan or sa highway sang Purok Cobra, Barangay Igbayaan, Don Salvador Benedicto, sining aga nga may ara sa mga nga nagapakamalaot sa bahin sang New People's Army Aksyon Rex. So kay Palge, apisar nga ginatawag nga pinapakamalaot sa NPA pero hindi lang gid maghatag sang kumpiyansa ang kapulisan sa posible di diversion ini nga taktika action rec sang grupo sang NPA ang amo iyang mga placards dira. Rason nga ti way na naghimo pa sa kunano nga mga iban nga tikang ang kapulisan kundi amo ang pagbantay sa sini nga matinihon. Magluwas sa tong palabuton nga anibersaryo, mag-ulang na patsanman mo ang ginaligar miyembro sang NPA pulo to kabilog kag may nagkalapilasan pa sa enkwentro nga naglunta dito sa gihulngan Negros Oriental tinalikdan nga adlaw action Rex. Pero ang pangabay diri ni Palgi sa gihapon ani magaluntad ang katawhayan kag malikaw ang anuman posible nga mga inaway abi ilabi na nga nagahilapit ining Semana Santa. Ari si Palgi ang sining ang kapulisan, ang katotohanan, ay kapayapaan. Kung saan, kung sino ay katotohanan, kung ano magkakar dyan, dikahan man sa placard, o dikahan man sa mga social media, sumarin tayo sa nila ang kapulisan, ang katotohanan ay kapayapaan. So, kung may katotohanan man yan, sa mga nandiyan na kasabi sa placard, pagkalis na sa mga social media, sa mga nakikita natin, ano na rin tayo sa katotohanan. Kaya tayo, magpipag na lang, ang magkaroon ng kapayapaan, sa iyo na magpipag ng bawat isa. Ang desisyon natin ay kapayapaan, kaya mga katotohanan, at yung stand pa sila. I see. Kasi nakalagay ito, sir, sino po na nakalagay dyan, ay ganun din po ang isip ko sa kanila. Hanggang na is na katotohanan, para magkaroon ng kapayapaan, ang bawat tahanan, ang bawat komunidad, o bawat barangay, dito sa ating probinsya. Ang porosyon sa palayag ni Palgi, Action Rex, angot siling nasambit iyang placards. Gin pakikangutan taman ang 303rd sa din to ganingin pang butang to Action Brian? Sa Purok Cobra, Barangay Igbayaan, Action Rex. Sa may mga pine tree da? Oo, kundi may pine tree na subong. Oo, may pine tree na subong gabayral kasi ka ng pine tree na daki damo nagapalitrato, pwede ka da kasulod, pwede ka da ka prenup. Sa lampuwas na lampuwas ka na kung magpaliko ka na sa Don Salvador sa unan-unan lang. Kung inisya mo, kundi pasulod sa balay ni Mayor sa Barangay Igmayaan, ikuan na da. Sa uluunhan ng dira Action Rex. Oo, dito sa may babaw Jutay, antes kagid magkalambot sa paintrihan nga ina, dira gid nga porsyon ginbutang Action Rex. Actually, ining mga tarpaulin nga ini o ining mga sako nga ini, wala man ni gani gin pang lansang gid sa puno sang kahoy. Ginpamutang lang? Ginpamutang sa kilid sang dalan. Anong nakasulat na Action Rayman? Ari ang nakasulat masahon Action Rex. Sa ma-recognize ko lang ha, kay inilitrato ini nga ginpadalaman sang kapulisan sang Don Salvador Benedicto, no? May ari kita di sa mga litrato area kay para ma-try ko nga mabasa gid ang isa diri wala sang pulos nga grupo ang NPA. Oo, mayroon man di NPA area salot sa lipunan ang NPA. Pero pinta na no ginsulat? X. Pinta ni siya. Pinta, no? Oo. Color red? Red na may sa? May pula kag may itong. Yun sampaw-sampaw.
May-ari man din nga NPA, Birdugo sang Banwa. Ti ang Don Salvador will known siya sa tawag nga Banwa Action Rex. Amo na tong tawag sa Don Salvador mo di ka makanto, Banwa ko. Amo na lang. Ari pa gid bandiri kabataan hindi magpainto sa mga CPP, NPA, NBF. Ambush di ko na mag-gets ang ambush nga mga NPA no gihulungan o gintunaan nga NPA no di ko ma-recognize yung iban. NPA mga salot. Amo ning nabutang sa anom ka mga sako nga nabutang din sa kilid sa dalan Aksyon Rex. Gintupad-tupad ini no. So, gintawgan taman ang Philippine Army diri sa probinsya sang Negros Occidental, ang commander sang 303rd Infantry Brigade sa Murcia, si Colonel Michael Samson. Naghambal siya gani, siya nakabutang sang placards, isa ina ka welcome development sa iya paglantaw Action Rex. Meaning, may ara sang mga tao o komunidad nga hindi na gusto pa nga magdamo ining NPA. Posible nga sila nag-obra sini. May posibilidad man sunod kay Samson diri nga mga upod man sa mga NPA ang Action Rex. Ginapatihan man sila na signalan ini nga gusto nila magsungka sa gobyerno kumbaga daw gatamatsyang abi. Pero bisan ano man ang mga meaning sa ila sila nga nakuna-una dira Action Rex, ang ila sila nga pag-alerto ara lang sa gihapon, no? Way gid kadula bangod sa sila nga sitwasyon kung nga ang usual nga pirmi mabasahan ta sa mga placards kontra sa gobyerno mo ang nabutang subong ya kontra sa NPA. Gani, no? Ang kalabanan tatuod mabasahan kontra sa gobyerno mo subong ya kontra NPA na? Kontra NPA na butang. Palamang ko tanon man, basta ka monitor ng mga kauturan taban nga miyembro sa NPA kaya makatawag. Makatag man sila reaksyon Oo, kaya tingaton, titingog mga isang kapulisan kag Philippine Army, kabalapon ni sila subong porting man ang alerto nila sini. Bangod sang sitwasyon, palamang ko tanon man sila huna-huna kung sino ang nagbutang sila dira Action Rex. Kay hambal nila tiway ng kapasidad ang nabihimuon sang otoridad ang magbutang sa amo sila. Di ba pakadto na sa police stations nga way, no? Pakadto na to sa Babaw Action Rex. Sa punta to, mga duha po kan, mga isa ka tunga, kilometro, bro, o duha. Pasaka sa Babaw to, police station na Action Rex. So, amo na, ang Philippine Army, di pamangkot naman na yun kung kumustang Don Salvador, may presensya ay handlang sa NPA. Isa nung kay Samson, diri siya, way hawa na nada, way na ginada sa presensya sa NPA. So, nung kay Samson, ang pamangkot kung sino ang nagbutang dira Action Rex siya. May naghatag sa atong info, diri check ko lang ni karon kung ini ikuan man ano man nang matuon man La Carlota, may amo man Action Rex mo. La Carlota pa gid? Sila Carlota, to may nabutang man nga mo sila man. Pero i-check na lang for confirmation. Daw amo-amo basta ibang nga mga lugar pa gid may ara man na guro? Oo, diri sa Bacolod din lain makitaan diri. Ran Sararan. Ran Albiran. Amo na makitaan to diya mo. Ayo. So next, gina-investigahan sa buong kapulisan, kay mismo ang Don Salvador PNP sa interview kay sa Aksyon Radio, nagapati silang pinang ba si panglitok labla ko sa mga kinali pa, panglitok na pamutang, kay base mayara sang himuon nga idibayo ang grupo sang NPA. That's why so kay Palgidri, tani hindi lang maluntad lang ang katawhayan. Buyong man si Brandon Locsinio. Siling niya, run. Rex Cantong run. Asa si Paniago ng bot sila yan. Hindi amuaw. Makayuho man to sa mga text ni Brandon. Manakla kung sa Estepania. Pwede. Ay, pati. Ano to? Ano to? So, kamate ko lang karon tingog ni Sir Samson sa Gabi Action Rex. Actually, nag-aagda man di siya sa katapos ng NPA nga hindi pa ulihi ang tanan.
pwede pa makasungka. Kag ang ila armas sa ginabitbit, pwede inabailuhan sang kantidad kag livelihood program sang gobyerno para sa masulhay nila nga kabuhi. Aksyon Rexa. And pakaronan ko man sa hapon kag sa gabi ining ang NOCPO mismo may ara sa investigation himuon sa tong pulis kahapon nga nakaluthang patay sa isa ka civilian dito sa Victorias nga ginapatihan may nervous breakdown kay ginabo itong pulis may lang kay nakaligid to siya kag way malabot. Ang National Headquarters mismo, ang IAS mismo Aksyon Rex magapatigayon man sang proptiyo nga investigation angot sini. I-check na karon si Sir Eduardo Corpos ang Victoria City PNP kaya nagpareser na to siya for an interview karon dugay tapos sa iya sining meeting dito sa National Action Next may connection sining nasambit yang hitabo dira sa Victoria sa kahapon. Balita gikan sa NOCPO Aksyon Brian more than nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Joy 1050. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Gid. Salamat, Gid Aksyon no Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby na Aksyon Eden Aboso sa Kapitolyo. Kag Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO Plus ang aton sining mga out-of-town reporters. No? May tisiya na ko lang balang imo sining alawas? Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga... Kay Renz, kay paring Renz, Caglia Campus, dira sa Barangay Sumag, no? Ga-monitor sa sining mga inoras, si Mark kag Ems Magbanwa, bohidlaw man ta sila ba? Kay Marks kag Ems Magbanwa, no? Kag kay paring Philip kag Tintin Rizaldo, may lang nga pagpamati man, kay Tip-Tip kag Imem Lerazan, kay Ploy kag Mayura Ana Marie Morales dira sa Barangay Stefania, may lang nga pagpamati sa Ploy, no? Kag Mayura Ana Marie Morales, kag paring Elmar, paring Elmar na to sagwa, kag Laila Trafangco dira sa area sang Mansilingan, may lang nga pagpamati kag thank you gid Perti sige dagang salamat gid, no? Ayos sa iban pa naton nga mga kaksyon, no? Sige, daligid lang mga kaksyon, paring Arla na Bales, may lang nga pag-monitor, no? Monitor siya sa sining mga tinion. Sige, dali lang mga kaksyon na standby, manong balik kita dugay-dugay. Pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, pangbasahon tanayan ay mga mensahe ninyo ho, ang mga kaya lang ha, may lang pagpamati kay Pedrinia Ironman, siling niya mayungod to Action Rex, maniyaga ta upod kami sa Handumanan Zone 6. Okay. Sige taga-Handumanan Zone 6 ga pamati gid sa imo. Salamat gid kay Mama Judith, Christian Mosquera, Maymay, si Buding, si Kitkit, Prinsesa Hercules. Salamat Action Rex. Thank you gid Pedrinia Ironman. Kay John Resisio, may lang pagpamati Gian, kay Mary Dave, tara sa Hong Kong, salamat gid kay Alunan Suset, may lang pagpamati man Alunan Suset. Kag kay Guillermo Clarito, Action Rex Ran, Tralianis Ran, may ara na naman. Ay, mahuya man to sobra ninyo ni Guillermo. Oh. Kay Rodora Syuko, gali may lang pagpamati, Rodora Syuko, no? Ayos. Kag kay Brandon Locsin, linya ops, kantong galiliwaton ta ang si Osea. Damo kag ginabalaan Brandon Locsin, no? Ami Agostinis Baron, may lang pag-monitora. Alex Montesa, niya si Rex kun may run, Sara run, wala nada run, wala nada may run, AstraZeneca run. Ay, Francisco Guangco, may lang pagpamati. Salamat gid sir. And Ronnie Malanghaya dra sa Hofop, Saudi Arabia. Thank you so much gid, no? Michael John P. Sison dra sa Chato, Ilisi Paranaque, tamyaw kulang da Hirek Mirasol dra sa Torre de Manila. Gapa urok-urok gid sa pagpamati maski wala pa kapanyaga. Keep safe all to all Energy Fans Club. Ayos, dagang salamat gid sir, no? And Marilyn Abarte, good noon Action Rex, Action Rex correct kagid, pabay ilang da ang wala kay Cindy, ila man na comment pamati lang gani man. Thank you gid Ma'am Marilyn Abarte. Alberto Singson, Action Art man man. Sa Charito Subdivision sa Barangay Granada. Salamat gid Bert.
Okay. Henry Antonio Poscablo. Malang pamati Henry Antonio Poscablo. Kay Rijantan Villalon, malang pamati dira sa Victorias, no? Okay. Kay Risa Perolino, sir, mangkot lang ko tani, ma-lockdown di sa Bacolod o hindi? Wala man Daway pa. Risa Perolino. Kay Madam M. Sabuso, thank you gid Madam M. Sabuso. Kay Jason Kent Hemera, malang pamati, no? Niel Brian Baloes, Takita Mark Christian, dira sa Banagon, always gid gamon ito. Salamat gid Takita Mark Christian. Sige. Vanessa Mayora man present man, no? Dali lang ha. Kay Asis Mahinay, may lang pamati, no? Okay. Tamiyaw lang ni Rejantan Villalon, si Dennis Richard Tiboroma, Anthony John si Habilio Siblano, kag Bea Jonathan, kag sa Energy Fans Club. Okay. Kay Jomar Idulag, may lang pamati Jomar, no? Kay Dino Alik, salamat gid sir. Okay. Dondi in Cabo, dira sa Magalyon, nami tiradron ang nabasa tanan ni Kina kay Dondi in Cabo. Salamat gid sa inyo mga sirs and ma'am, no? Dali lang, kay ilang taon tadiyan na yun. Sir, palagas ko lang ang pamilya Marcilo sang Sipaway Island. Madamo gid nga salamat. Salamat gid Sir Alex Montes sa pamilya Marcilo dira sa Sipaway, no? Kapasalamat gid. Pedrinia Ironman siling nabasa tanan kina. Pamilya Erio Pedrinia Mosquera family. Ayos alin sa kay Pedrinia Ironman. Okay. Barrio Garay, may lang pamati Barrio Garay dira sa Barangay Pandanon DSB ang pamilya Barrioga. Salamat gid sir, no? Sige. Okay, karon naman ang iba na mahina ang kalaban, dali gid lang kay baw na sa pawan ang iban nga mga mensahe, no? Dali gid lang mga ka-aksyon, standby, manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan.
Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dali sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:53 ang aton oras 12:53 na. Gayuhom ko sa mga post sa iban nga taga Bacolod last year pa na year 2020 pa na nga poste ay puwerte do mga hindi ko kinsindi Asunsyon Pastor, may lang pagpamati, Madam Asunsyon Pastor, no? Ga-monitor sila, kagay Yorb Quiniol sa Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid, Sir Yorb Quiniol, no? Ayo. Sige. Kantuan tanang balita reaksyon Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa palayag ni Goblakson. Wala sa gihapon sa may nabaton nga sabat angot sa pangabay sini nga temporaryo pagban sa makasulod ang mga travelers gikan sa Cebu. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Sa detalye, Aksyon Eden. Aksyon Rex mula
wala pa sa nga may nabaton nga sa si Governor Eugenio Salacson sa ginpangabay sini nga ilakip ang mapasahero gikan sa Cebu nga temporaryo hindi pagpasulon sa probinsya bangod sa padan nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa Lacson wala man sang sabat ang National IATF sa una sini nga pangabay nga duha ka semana nga moratorium agud mapaganhagan ang mga nagasulod sa probinsya. Apang suno kay Lacson nakabulig ining Resolution 104 nga travel ban gikan sa Metro Manila NCR plus bubble kag iban pa nga may madamo nga kaso ng COVID-19 agud makontrol ang pagsulod sa mga tawo sa probinsya. Dugang pa ni Lacson sila mismo ang nagamuhan kag nabudlayan sa mga ginapatuman nga pagsulundan sang IATF kag nagalaom nga ang ginpatuman sadto nga mga travel restrictions ang ibalik bangod dako ang nabulig sa to sa pagpanubo sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Pamatinaton si Governor Eugenio Salacson. Wala sila nag-reply sa letter. Cebu is not included sa 104, no? She's only NCR plus. So, amo na gyapon ng stated with regards to our appeal sa Cebu passengers. Wala magyari ko sila nagsabat, pero somehow, in Resolution 104, banning travelers from NCR plus, or what they call bubble, somehow covered that request, no? Because we were saying, we were asking for a ban from NCR. So somehow 104 answered our prayer. Kabayan na Aksyon sa pagpahayag man ni Governor Eugenio Salacson. Ang Governor's Office, kagano pa ito ganing opisina to? Provincial Administration Building? Office? Yeah. Ang Y opisina? Ano man? Yes, Action Next. Pero tigil na makontak man pa kay Attorney Rizando Diaz para sa exact Action Rex no number sang mga home quarantine kag ipaydalom sa swab. So far do wala pa siya ka sabat Action Rex kay si Gov wala sang exact Action Rex nga accounting no sang mga personnel nga kag karon nga gagin palayag man ni Attorney Rizando Diaz nga ang pediatrician sang Teresita halando ni Provincial Hospital sa Silay City positibo man sa COVID-19. Amuning rason nga ang pediatric ward kag neonatal intensive care unit sa among nga hospital naka-lockdown man for disinfection. Grabe man Sige, kasi pang follow-up na lang na dugulpi lang dinamo naman ang mga kadabo lang sa gasululod nga mga information na. I-check na lang na break kay Attorney Diaz na karon kung ano pagid nga mga departamento ni. Yes, Action Rexa. Kay tidon nakibot kita nga do damo nang naga-lockdown, especially mga government agencies man. Kag-apektado na mismo ang aton sa mga local authorities. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Ida Raboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, las 12:58 ang aton oras. May lang pagpamati kay Sir Rosalio de los Reyes. Ga-monitor man sa sining mga inoras kag sa kay Randy Aldamar kag Roldan Kilantang pamati from Carabalan, Himamaylan, no? Sige, life extension na vitamin D3 anayhon nag
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:59 at oras kadtuan tanang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa sining pamilya sang driver blatong na bungguan sang isa ka maestro o nakabunggo sang isa ka maestro nga napatay nakipag-areglo na gasto sa pagpalubong kag bulig sa kabataan ginoffer sa pamilya, no? Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex Akanto. Purma. Ayo, kasala-salang iban kay may isikyo naman kunong Bacolod. Why na? Why na isikyo mo? Diyos ko, maluwi kita sa kaguliyon. Gani man. Why na? Kay ang iban pang basahan nyo da mayo, blag kag antes mag-komento kay kabudlay katama na. Gani man. Basahan nyo mayo, blag. Sa ito, lalo kapaton man ko niya may lockdown sa Bacolod. Gali mo yung Manila. Nagligad para every nga tuig yan. Ay, Diyos ko, sinikunano mo ng inyong galing kay tindi. Maintindihan taman ng mga pumuluyo nga gamay lang, especially nga nagarutayog ang numero sang kaso sang COVID-19. Amuna kung kaisa nga ting paminsaron, bla sang halos kalabanan, amuna dayon, bla. Moga din, actually, kita halong kita, no? Halong sa way kwarta yun. Ayo di Purma. Pero kung may kwarta ka, way ka manigalong. Amo nang kaladokan ng way kwarta, no? Kaya di siya magpakalmo sang mama nito. Tag-iti pa lang init, oh. Gani. Grabing init, Aksyon Rex, no? Si Sherwin Hugos ga pamati gidaw kag si Morina Esconde Sarasya dira sa barangay si Bukawan, Isabela. Ga monitor sila, no? Salamat gid, salamat Sherwin Hugos, salamat gid. Oh, si Parinono Gisando. Din siya. Aristopago. Ayo di Purma. Hindi amo. Aristopago, Parinono. Oh. Apas ka ni Samuel Pangape? Okay Ara ka pa sa Gingy? Ate, okay Siguro ha? Siguro Aris pa rin di Platood. Ara na siya? Ate mo galahog ko, nag-apas ka ni siya. Basi kung why siya? Nanulutol sa isang akranaan ko di ho. Gali? Sa Gingy. Ate, mayugid. Regards lang na kay Parinuno da. Kato kati ko no, mga kapit-kapit, di ka panyagahan niya kati ko no. Ate, ilang taon tanay karon dugay-dugay Tapos program, labla. Okay Mga dugay-dugay pa man sa kuno di Ara ka pa da? Ara da siya? Ari sa kami, di nag-apas ko sa iyo. Ayo di Purma. Hindi lagi ko mabatihan na. Hindi amo. Nag-iskirda ko na kadali na ogo. Ay nanawag siya niya. Pare, ari ko din sa imo nga kanan. Di ko itulturo ko giti. Ba, dumayo Sini ko good pa rin no? Si ko mas parte lang ko. Kasi pare Rex ka programa pa. Oo, gani. Kasi dugay ko mapas after programa. Okay Pero pa niya, gadi sa ho. Ate, good. Sila sinimigo tabla Rooney plus sa Hall of Justice kilala mo. Oo. Nan, kaya may gamay nga problema sa Parinuno, di ba? Si Parironi, kumpare ko na. Ako pare mo na Nan, sa Hall of Justice. Oo. Nan, narinig siya ka papanyaga. Si Parinuno, di ba? May lang nga pagpanyaga na. Tapos panyaga mo. Ayo di Purma. Tapos program mo si Bat ka dyan na yun. Sige karon ngapil tapos mo program daw. Hari man tao niya. Parinuno talaga sa nigit to ko daan, di ba? Ayo. Abi ko primero birthday mo. Sili ko pa happy birthday niya. Ako niya kung nakapula ka. Gapula siya. Gapula si Parinuno. Gisandun ko po gapula kang tampre. Layo pa kita ano ka na, no? Okay na kasi ganun mo ko to. Ay ka bit ka sagda. Kaya isa na kasi man. Nagri sa Bacolod Di siya galing tiner? Di siya tiner kaya may ginapalap sa kuno Kaya man na ayos sa kay Migo ta Rone di Bulig Ate God Aram mo das Parirone At tari ka mga dugusgari man tao ni nga. Katuin di pala na Ayo di Purma. Sa kainit ka daan sang chimpo. Hindi, ate diri palbog na ulit sa Chinji. Ate, ilang taon ka rin karoon dugay-dugay Kay dugay-dugay na ti babalik man ko tayo may programa ta karon mo. Ate, may ilang dang programa. Ayo di Purma. Kay Kapitan Chad. Kay Kagawad Jofreda sa Barangay Robles, Lacasiliana. Nami paligo daw, nami da palumulong. Palumulong sa Dinman? Sa iyo na lang, yung resort na ni Kapchad. Tapos, sa Dintugani man? Nami sa dito. Tuka-tuka? Ayo di Purma. Sa Buro-Buro, dito.
Ikaw na tulog ka. Kung gagana ikaw, malipat-lipat ka pa. Malipat ko ito nga lang, may pamahuman-human mo. Hindi ko sa TikTok. Si Kapitan Jofred to, si Kapitan Chad. Nami to mag-TikTok kung dito. Nami to, bugdaw to yan. Oo, amo ni nga mga ipertike nito. Bugdaw na to yan. Ang gani na to. Nami ito, parang mulom lang sa daw force nila to. Oo, pag-ulo mo, pag-mutwa mo. Ilumot mo nga. Ayun di purma. Ilong kagpapa. Uy, mana. Sa Badji gali. Badji Resort. Salamat with kagawad Jofred. Amo na ko daw piga ang tubod. Ayun di purma. Ayo. Kay kalipat sa ngalan, sa Badji gali. Oh, Badji. Tingala ko nga. No, hindi ko makahambal sang Badji kay Badji Abi ko resulta sang dugay tubod. Ayun di purma. Hindi amo. May lang pagpamati da sa Joseph Chowa. Ara siya. Kay Sir Manuel Caldera sa Silaya. Sakay si Kenneth Ngo, kapamati pa sa aton. Si? Mr. Kenneth Ngo, in-check mo na. Kenneth Ngo? Oo, Kenneth Ngo, negosante man sa Bacolod. Kaya pamati pa si Moxo Rex. Gali. Sir Kenneth, malang pagpamati May timpo bla kay agaron tari Sir Kenneth, pagkapikapi ni sa Ginji. Ati, good. Oo, si mayong balita na. Marlon Posisyon. Si Tuto Marlon Posisyon. Anong posisyon niya, Subong? Ayun di purma. May lang pagpamati Kasi utol ito, Richard Posisyon. Si Richard Posisyon. Alangiran ka pamati. Si Primo mo Mark, kag Ems magbanwag, monitor man ka daw tulio. Kitay kami kagapon. Nalipatar na natin, Tamyo, si Parimark. Ang bugas siya. Ang bugas, resulta na sa Ayun di purma. Gusto resulta na sa wala bugas mo, gusto nyo papano. Ara ko to Ay, good. Ikuha lang sa Primark ko, in charge ko na sa Saymo Nga? Sa Holy Week. Ayo, gali no? Holy Week, Primo da. Oo. Primo, pareho siya malalang Holy Week ko Magpabalandong ka man. Ayun di purma. Talaga ba hindi naman sa labo, no? Sige na. Ay, awat naman. Ano nang update ni sa driver na Ay, tinami, actually, kaya daw nag-insindihan na naman lang sila nga both parties, Kaya, actually, ang ning napatay lang ang pamilya sa napatay lang nga maestro ni nga si Jojit Auhiro, Ay, naluoy mo sa driver, Aksyon Rex nga si Anthony Nelson Herba, kay Gani man. Wanjit, nang daw naglala, Aksyon Rex ang siring nga sitwasyon sa ICU. Sumong kay... Ay, gali? Oo, kay daw kinanano niyang psychiatrist ko siya, kay daw hindi siya mabato lang natabo bla nga pagkabungko ini sa maestro Oo. na nagresulta gid sa kamatayon Aksyon Rex. Hayang pamilya sang driver nga si Anthony Nelson Huerba, amo ni karon ang naga-spearhead gid nga maseto na ni ang kaso Aksyon Rex kag ginpromisan nila sa tubangan ni Police Staff Sergeant Cirilino Arellano, traffic investigator sa station number 8 Balat, nga iseto na ni sa tanang nga balayran sa pagpalubong sa napatay nga maestro nga ginkilala sa kay Mr. Jojit Auhiro ilan na lang abagahon Aksyon Rex kag may gamamas lagro nga pledso kon bulig sa nabili nga kabataan ni Jojit Auhiro. Doon kabilog ang kabataan ni Sir Jojit mo? Oo, at daw kwa na Aksyon sa tagaan nila kuno sang gamay man nga financial support Ang lalaki kag bayi ning bata yabla mo. Oo, daw namin man Aksyon Rex ang resulta sa ila sila pagkatubangay kahapon sa opisina ni Police Staff Sergeant Cirilino Arellano. Kasi nag-isa naman lang sila kasi ginalanta man nila Aksyon Rex kasi hindi man hungod mo kag aksidente ang natabo nga insidente sa tong Marso 25 sa kagahod dira sa Batabangan sa Emission Test Center sa may Dalan Araneta Barangay Tangop. Sa confirmation ari si Police Staff Sergeant Cirilino Arellano ang traffic investigator sa station number 8.
Situlay na to sila kagawad, nagsitulay naman na to sila. Naulat ko na lang ang affidavit of non-interest. So na man ang both parties, situlay man sila. So ilpalo na lang ang affidavit of non-interest. Sa piyak, ang mga inungunda, mga kadabad na tanan-tanan ng gasto, expenses, shoulderon sa piyak ko parte kagang ilabot sa mga financial assistance para sa kabataan. Ang sa piyak, okay naman, wahil man nagpabugat. Nabato naman nila tatanan, purely accident na yung kagawad, hindi man na yan sila nga intention. Kamusta ang driver sang sarakyan na kagawa na sa ospital? Why pa kagawad, dato to ICU gito kay daw puntahan pa to psychiatric do nag mental disorder kagawad na ICU. So na mental disorder ito sa kagawad, siguro hindi ko lang mabato no. Kaya mo to natabo para to subong sa ICU, isa sa exclusive hospital tadi ang gamit ano ang ilap na mata man gamit sa tiyak. So ilpalo na lang ang affidavit of non-interest kagawad. Naintindihan pag-uroses sa pamilya sang napatay ko rong sitwasyon? Oo, hindi na nila, nako na nila. Kaya ang sapiyang parte, willing hindi magbulig sa tanan nga bagay. Purely accident, wala yung intention niya nga matabo. So in fact, naluhe ko magana sa driver to kaya susubong niya doon ang mental disorder, pinanglan dito psychiatric. Actually, si Police Staff Sergeant Cirilino Arellano, ang investigador sa Traffic Division sa Police Station number 8. Ang inyong kaakso sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric, magpapang report sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Mao Levera Villeta. May lang nga pagpamatid Mao sa Dakbanwa sang Silay. May lang nga pagpamatik ag may lang nga pagtimo-timo no kay Mao Levera Villeta no sa Dakbanwa sang Silay. May lang nga pag-monitor. Kay Remark Estares, monitor man sa Quezon City. Salamat gid Remark kag kay Marikyat. Marikyat sa Sitio Bungyod, Himamaylan City. May lang nga pagpamati, no? Si Brandon Luxilingya Ran Eric Magbanwa Run for Congress. Dahamo gid sila nabalaan, no? Ayos, salamat gid. Diri kita nayo, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig man panubuas ang mamataas nga blood sugar, bad cholesterol. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas. Pasyenteng mayroong ibang... Rodrigo Tib sa syudad naman sang Escalante, kita makadto mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa 55 anyos nga lalaki ho. Nasapuan patay, maigo sang paglutang sa ulo sini. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Rodrigo Tib gikan sa syudad sang Escalante. Aksyon Roger. Aksyon Rex, palain pa karon ginaimbestigahan sa mga katapos sa kapulisan sa siyudad ng Escalante ang isa ka insidente. Sa rin may sasakpuan nga isa ka bangkay ka may igo ini ka nga duha ka mga igo sang bala sa iya sini nga ulo. Mga alas 8 takla sinigid lamang nga aga sa bahin sang Yolanda Home sa barangay Old Poblacion, siyudad ng Escalante. Nasapwan ini si Onisto Escobar alias Alog, 55 anyos sa edad. May asawa isa ka caretaker dira sa area kag ini nitibo o ko na pumuloy og dito sa bahin sang Bulacan
presently naman nga nag-reside sa among Yolanda Home sa Barangay Old Poblacion sa siyudad ng Escalante. Suno sa report, mga alas 8, takna sinigda mga aga, kanabaton sa kapulisan ang tawag atensyon sa ilang nagpahibalo na mayara nasa puwan nga pagkay may pila sini sa ulo. May mga alas 10 takna sinigda mga aga, din patigayon ang ilang sini nga investigasyon. O kung natapos sila investigasyon, nagdagwa na basis sa pagpapayag sa isa ka gigilala kay James Pilar, kay isa ka minor de edad, na may ara sila nabatian, duha ka mga gunshot o kung lupok na nabatian kagabi, pasado alas 10 ng takna sa mga lugar. Muli pagkaga na sapuan ang bagay sa ninawitan nga biktima. Parahin pa karon ang investigasyon sa kapulisan may kantalan sa sinay kagambag kay karon nakahunong sa isa ka punerarya sa may syudad sang Escalante. Report kikan sa syudad sang Escalante, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutin nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotim, balita gikan sa syudad sang Escalante. Happy birthday lang gali sa kay Coach Marvin Golmatico Salim, no? Gasa hulog sang iya ika pila mo ni Coach Marvin Golmatico Salim. May lang pagpamati kag happy birthday sa imo halin sa grupo sang TG7 kay Coach Tata Bilangel, no? Ayos. O sige. Sa balita ni Aksyon na Percival Villamor, kantuan tanay sa banwa sa Moises Padilla, kay may 25 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan angot sa kaso nga tumbo or kara ikros kag armas lutangon na recover pa sa suspect. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang Moises Padilla PNP nag-conduct iya sang operation against illegal gambling ka gabi Action Eric alas 9:30, no? So ang operation ila pamunuan ini ni pulis kag sang aton nga alert team sang aton nga kapulisan sang Moises Padilla nagpadulong sa Quintenrimo, Sitio Tibubong, Barangay Quintenrimo, Moises Padilla, Negros Occidental. Kag dire gindakop ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Lido Laison I Villafuerte, 25 anyos, kag ini siya soltero, kag pumuluyo sang Silda Reyes, Barangay Magayon Kadre, Moises Padilla. Ini siya na kuhaan sang mga paraphernalia sang hantog ang ginagamit niya nga pagtumbo aksyon na Rex ang Caracross. So na-recover sa iya posisyon kag kontrol ang kwarta nga amo ang ginapanggamit niya sa paghantog. So dito nag-conduct sang pesking ang aton kapulisan sa aton pulis presking ini siya sa iya lawas kag na ikapan ang isa ka 38 caliber revolver Aksyon na Rex kag may ari ini nga duwa ka basiyo ang unod, duwa ka live amos, no? Ang unod sini sang revolver. So dito nagapangatubang ining suspitsado sang Republic Act 1602 kag Republic Act 10591. Imbes nga gamay lang tani ang iya nga kaso sini sang legal gambling. So dito na dako ang kaso tungod sini sang pagbayular sang illegal nga pagupot sang armas lukhang sang Republic Act 10591. Karon ini ang kaso ginapreparar sang kapulisan nga masaka ining kaso batok sini sa suspetsado nga nakuhaan sang armas lukhang diri sa banwa sang Moises Padilla. Report live gikan diri sa compound sang police station sa Moises Padilla ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya
at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo sa sining bahin, mapag-goodbye na kita sa iyo buwasa. Kita buwasa kanginan mga ka-aksyon same time. I play the
Las 11 Tobtob la 1:15 diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life sa ngalan ni Aksyon Well Masugaton si Aksyon ang Defensor ang inyo sa gyapon manginkaupod mga kaaksyon. Salamat gid. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Can't let you know. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.